Bonswar. Apartir sa mwan, long service allowance ki Minis Finans ti anonse dan diskour bidze pour sa lannen i pran lefe. Sa i vedir ki lafen sa mwan, bann travayer dan servis piblik ki kalifye pour ganny sa allowance pou kapab vwar li dan zot lapey. Lekel bann dimoun ki kalifye pour ganny sa allowance e ki bann kriter ki pou determinen konbyen zot pou gannyen? Dan progranm News Extra tanto, nou annan plezir akeyir Sekreter an Sef pour Servis Piblik, Madanm Jessie Esparon. Madanm Esparon, byenveni dan progranm. Bonswar, Marie-France. I fer mwan gran plezir pour vin dan News Extra tanto pour eksplik en pe lo sa long service allowance ki gouvernman pou donnen depi le 1er Zilyet. OK. Annou konmanse, Madanm Esparon, pour konmanse lobzektif, akoz sa allowance pe ganny entrodwir? Wi. Bi sa allowance se pour gouvernman rekonpans bann travayer ki annan plis letan servis. I konmans depi 5 an, i ale ziska en limit 40 an servis, e 500 roupi par 5 an servis. Osi, i en fason pour gouvernman atir dimoun dan servis piblik, anmenmtan retenir sa bann dimoun avek bon leksperyans ki gouvernman i anploye. E parey ou konnen, pli en dimoun i annan leksperyans, pli i kapab donn en pli bon servis. E en pti pe, lekel bann dimoun ki pou kalifye? Nou konnen bann travayer servis piblik, ki bann group dimoun? Sa se bann group dimoun ki tonm dan band saler 1 a 5, 5 ziska step 15. Sa i reprezant en saler depi 5485 roupi ziska 11081 roupi. E ler ou dir saler, ou pe koz lo basic salary la? Saler de baz, wi. Akoz ler nou koz lo striktir saler, sa latab saler, nou koz lo saler de baz. OK. Aprezan, i annan sa bann dimoun ki pa lo kontra. Aprezan, nou annan bann dimoun osi ki tonm par lao depi 6 an montan, ki osi pa lo sa kontra fixed term, zot osi tou zot pou gannyen. As long as ki ou pa lo kontra, ou pou gannyen. Ou pe dir band 6 oubyen band 6 an montan? Band 6 an montan, si ou pa lo en kontra fixed term, ou pou gannyen ou long service. E ler nou pe koz kontra fixed term, avan nou al pli lwen, Madanm Esparon, i annan bann kontra ki mon konnen ki gouvernman, dimoun i lo la, e apre i annan bann lorganizasyon ki fer bann kontra ki zot met dimoun, ou pe mean sa osi? Sa osi ki nou pe dir, dan servis piblik, nou annan sa ki nou apel Public Sector Commission Contract. Sa i ganny administre par Departman Ladministrasyon Piblik. Apre, bann lazans ki'n ganny zot lotonomi, zot osi zot annan zot kontra ki zot donnen. Sa osi, si i en kontra fixed term, sa bann dimoun ki lo kontra fixed term pa pou gannyen. Selman si an ka zot sorti sa bann kontra, zot kapab kalifye apre? Si zot sorti, wi, zot kapab, i vedir ki zot konmans lo en term kontinyen. La prezan ki zot fer, zot bezwen konmans premye pour zot nou pou ganny zot 5 an servis pour zot konmans a zero la. Wi, bezwen konmans a zero la. Akoz in fini ganny son benefis li lo kontra ki in gannyen avan, wi. OK. Wi. OK. So, sa vedir ler ou sorti lo kontra, zis pour fer klarifye, ler ou sorti lo kontra, ou konmans kont ou a zero. Bezwen konmans, wi. Pour nou, pou konmans ganny ou premye 5 an. Resaman, ler ou ti koz bann zafer kontra e benefis ki dimoun i gannyen ler kontra in fini, ki avan serten travayer pa ti konnen i egziste, bokou dimoun ti ganny tire lo kontra, ti ganny dir ki zot pe ganny tire lo kontra. E la ki annan sa long service allowance, ki mannyer i marse pour zot? Zot, par egzanp, mon fek ganny tire lo kontra, fer kwa, Mars, ki mannyer i marse sa? Mon annan de trwa kontra, par egzanp, e sa lannen mon ganny tire lo la. Ki mannyer, ki mon sitiasyon vizavi long service allowance? Si ou'n ganny tire lo kontra, pa ou ki'n demande pour tire lo kontra. Ti ou'n met ou lo kontra. E mon war la ki sa organizasyon pe devret get ou servis konman en servis kontinyen. Akoz sa bann organizasyon ki pa lo kontra PSC la, mon konnen sa i en size Labour. Selman nou pou kontinyen repete, sa bann organizasyon ki pa lo kontra PSC, ki'n donn dimoun kontra, sa bann dimoun zot kontra i kontinyen tou fason anba seksyon 19(2) Lalwa Travay. So, si zot in tir ou lo sa kontra fixed term ki ou ti ete, zot in met ou lo kontinyen, ou servis i kontinyen par lefet ki ou'n annan de trwa kontra fixed term dan lepase. Tandis ki li Public Sector Commission Contract, li i annan exemption li. Parey expatriate contract, i annan exemption anba lalwa pour sa kontra ki ou fer, i en kontra, e i pa ganny gete konman en servis kontinyen. Me alor, ki vedir kwa alor? Sa vedir sa bann dimoun in dan en servis kontinyen si zot in lo de trwa kontra. Wi, lefet ki'n met ou lo en servis kontinyen la, i dir, be, de tou fason, ou lo servis kontinyen. Mon a met ou lo servis kontinyen. Savedir sa bann dimoun ki'n ganny tire kontra, pa pou konmans lo zero zot, an prensip. An prensip, i pa devret. Devret kontinyen depi. Wi, i devret ou servis. Tou sa letan ki'n la. Ou servis, wi. Ya. Ou pa'n kite ou, li ki'n met ou lo sa. E apre li ki'n deside pou tir ou. Donn ou sa offer, pour de rezon ki petet organizasyon i vwar pour dir, in a way, de fason, sa bann fixed term contract ki zot in gannyen, i vin kontra kontinyen tou fason. Ou konnen? Savedir menm si ou'n ganny sa bann benefis kontra tou le 2 an, pa sipoze annan okenn lefe. I pa sipoze afekte ou kontinite. Wi, pa sipoze afekte ou kontinite li. Dan sa bann sirkonstans ki ou a pe dir mwan ou ladan. E menm si avan met ou lo kontra, in pey ou pour sa bann lannen ki ou ti la avan, sa osi pa sipoze afekte. Non, i pa sipoze afekte. I pa sipoze afekte ou tan servis. OK. Savedir i pa sipoze afekte ou long service allowance? Non, i pa sipoze. Dan, si sa sitiasyon ki ou pe eksplik mwan, i pa sipoze, ou pa sipoze konmans a zero. E i annan bann core services apre, bann non-core services ki pou kalifye pour sa, ganny sa allowance. Eksplike kwa vreman sa? Sa bann core services, se bann dimoun ki lo rezis gouvernman, ki dan en post, ki nou dir lo nominal roll, lo establishment gouvernman. Apre, bann non-core, se bann dimoun ki travay dan bann servis ki gouvernman ti outsource. Par egzanp, nou annan Cleaners Cooperative, nou annan servis lanterman, nou annan enn de bann dimoun ki travay dan distrik. Nou annan de trwa kategori, school meals, bann prodiksyon liv pour lekol, apre nou annan youth hostel. Nou annan kategori ki nou'n detaye dan polisi, ki zot osi tou zot pou ganny zot long service allowance. Si nou pou koz lo bann dimoun petet ki pa pou kalifye pour gannyen, lekel sa bann ki pa kalifye pour gannyen? Bann dimoun ki pa pou kalifye, se bann dimoun ki napa son tan servis. Anmezir i ganny son tan servis, i ava kalifye. Apre bann dimoun ki deza lo sa bann kontra fixed term, zot se akoz zot deza ganny bann benefis. Tou le 2 an or 3 an, sak fwa zot kontra i fini, zot ganny zot performance allowance. Anmenmtan zot ganny en gratite anyel, anmenmtan zot ganny en gratite lafen kontra. So zot ganny ase rekonpanse dan sa sans. E nou vwar, Madanm Esparon, par egzanp, dimoun ki annan 5 an a 10 an, i ganny 500 roupi, 10 an a 15 an, 1000 roupi, 15 an a 20 an, 1500 roupi, i monte anmezir. Eski sa allowance pou ganny takse? Non, li pou napa taks lo la, selman pou pey fon pansyon lo la. What about bann dimoun ki ti pe fer en training avan? Eski zot ganny konsidere konman dan lanplwa? E eski sa letan training pou ganny azoute pour kont zot letan servis? Bon, lanfaz ki nou pe mete, se annan sa servis kontinyen, solid, prodiktiv. Si en dimoun in al lo en training ki mwens ki 14 semenn, i ok. I pou ganny konsidere. Me selman si in al lo pli long ki sa, sa letan ki in pa'n la pe travay pou ganny anmennen devan. Par egzanp, si in al lo 1 an, then, apre, ler in clock sa dizon 5 an ki li la, me sa 1 an pou ganny anmennen pou kouver pour sa 60 mwan peryod. Si dan 5 an in al 1 an training, then, ler i retournen i ava anmenn ankor 1 an pour li nobou kapab annan son solid letan travay. Ok. Lot kestyon, break in service, par egzanp. Si en dimoun i kite dan landrwa travay, par egzanp, mon'n travay SBC, mon'n kite, mon'n al fer lekol, e apre mon retourn SBC, par egzanp, ki arive dan sa ka? Bon, si ou'n kite, ou'n resign, savedir, en, ou servis i dekontinyen la. Si ou'n transfer, la i vin kontinyen. Savedir, si i dekontinyen, ou rekomanse, ou pa pou gannyen sa kontinite. Si ou'n transfer, sa kontinite i marse. Kot ou ti ete, si ou ti fer 3 an laba, ou vin en lot landrwa, ou fer 2 an, ler ou'n clock 5 an tou, la ou ava kapab ganny ou allowance. Si ou'n transfer sa? Si ou'n transfer. Ok. Savedir si ou kite, ler ou al dan lot landrwa, ou konmans o zero. Konmans premye. Ok. Nou konpran osi ki part-timer osi pou i kalifye pour ganny sa allowance. Eksplike en pti pe ki mannyer i marse pour li. En part-time, en dimoun ki travay part-time, i fodre en dimoun ki lo en servis kor gouvernman. I osi lo sa establishment, sa rezis gouvernman, li zis eksepte ki i pa vin lazournen antye, kekfwa ou bezwen li en demi zournen, 2, 3 erdtan. Li pou gannyen li osi, selman i pou ganny an proporsyon avek son ler travay. Si en dimoun ki travay plentan, i ganny 500 roupi pour par 5 an, li sa i a ganny proporsyonnen pour li ganny son long service osi. Par egzanp, i kapab 250, i kapab 300, depandan lo son kantite erdtan ki i travay. Fodre in fer 5 an, i osi dan sa travay? Wi, i osi fodre in clock 5 an, 10 an montan. I osi annan sa laspe, par egzanp, bann dimoun ki ganny bann long konze dokter, oubyen ki swa pran sabbatical leave, ki mannyer i marse sa bann la? Wi. Pour bann dimoun ki ganny konze dokter normal, ki ganny preskri par lalwa, peye sa, en, i pa pou ganny afekte, li i ava ganny son larzan, me selman si i al lo en konze pa peye, akoz son maladi lonterm, then ler i byen, ler i retournen, sa letan osi, bann letan ki pou ganny anvoye devan. Si in al 6 mwan, then 6 mwan apre, ki i ava kapab ganny son allowance ki due. Akoz gouvernman pe depans en kantite larzan pour pey sa allowance, sanmenm sa nou le fer sir ki dimoun ki ganny sa allowance in dan lanplwa prodiktif. Apepre konbyen ki gouvernman pe depanse pour sa lannen? Well, pour sa lannen, i apepre anviron 51 milyon roupi. Lannen prosen, i pou mont 101.3 milyon roupi pour lannen, pour 12 mwan antye. E sa i kouver 53% lapopilasyon travayer dan servis piblik. E Madanm Esparon, ou'n dir o komansman pour dir sa allowance pe donnen pour asir kontinite. What about en dimoun ki, menm si in kite, selman in reste dan gouvernman, in reste lwayal, mon sipoze, avek servis piblik, avek travay dan gouvernman, akoz ki, konmsi, i ganny penalize si in kit en landrwa gouvernman pour al dan en lot, konmsi in resign pour al dan en lot? Be i pa vin penalize, i pa penalize letan ou'n resign, ou'n anmas ou larzan, ou'n anmas ou konpansasyon, ou'n anmas tou benefis, ou'n ale, akoz ler ou resign, ou pa al lanmen vid, ou ganny ou konpansasyon, so ou rekomanse. Akoz nou annan bann sitiasyon kot dimoun i kapab transfer, me selman i deside pour li resign, en desizyon konsyan ki i fer. I kapab transfer, me in deside pour li resign pour de rezon ki li i pli konnen. Ou konnen? Me selman si nou annan nou bann sitiasyon kot in annan bann sanzman striktirel, par egzanp, ki ou war ou ti ganny fer redundant la, ou'n al laba, then ou pou ganny peye ou konpansasyon si ou ganny fer redundant. Me selman si ou'n al laba di zour o lannmen, akoz bann sanzman striktirel, then ou servis pou ganny konsidere konman kontinyen. Oubyen nou annan osi bann sitiasyon kot en pe letan nou ti annan bann minister, departman ki sanze, ki vin lazans. Mon a donn en legzanp, par egzanp, Lazans Lagrikiltir. Nou ti annan, ti en minister plen li. Apre en bout in sorti, in vin lazans, en bout in reste minister. Me sa bann dimoun ki'n al dan lazans, zot ti la, zot zis di zour o lannmen zot in al laba, sanzman striktirel ki'n anmenn zot laba. Selman ler zot in kite, zot in ganny zot konpansasyon, me zot pa pou ganny afekte akoz pa zot ki'n kite. I ti en sanzman striktirel avek reform, letan ti fer reform. Nou annan enn de bann organizasyon koumsa. Par egzanp, kot Nasyon osi in sanze, in vin NISA. Wi, me selman li Nasyon aprezan in vin komersyal. Ou war, i ava deside si i kapab afford pour li donn son dimoun sa long service allowance. Par egzanp osi, si se, par egzanp, SBC, sorti RTS pour vin SBC, konbyen i ti pey pour li ete? RTS sorti SBC, be zot en organizasyon ki depan lo bidze gouvernman zot. Si zanmen zot in kite, zot in zis war zot ozordi, demen, laba dan sa lot non, i vin en kontinite. Zot rikord i devret la. E osi, akoz ki, par egzanp, en dimoun i kit dan landrwa travay, mwens ki en zour pli tar, in fini anploye, par egzanp, dan en lot landrwa. Son break i 24 erdtan, nou kapab dir, par egzanp. Akoz ki i pa pou kalifye? Be i break. The fact, i reste ki i break. I parey gratwite, ki nou fer gratwite, si ou resign ozordi, nou sey link li gratwite. Si ou resign ozordi, demen ou al dan sa lot, ou gratwite i konmans ler ou al dan sa lot. Pour nou dekouraz dimoun pour resign, pour dimoun i reste dan servis pour sa long letan. Bann graduate osi i kalifye pour ganny sa allowance? Wi, si i pa lo kontra, wi, i pou gannyen. Zis se etranze ki pa pou gannyen. Tou, i aplik pour tou Seselwa sa. Par egzanp, si en dimoun i ganny sa, i ganny son allowance long service, selman apre down the road, evantyelman i ganny mete lo en kontra. Ki arive la? Wi. I a reste avek son kantite ki in gannyen, pa pou aras li. Me selman i pa pou kontinyen ganny ankor sa long service, i ava ganny son benefis kontra. OK. So, i pa pou kontinyen ogmante? Non. Akoz? Be akoz lo kontra, i annan son benefis ki i pou gannyen tou le 2 an sak fwa son kontra i fini. So, i osi annan sitiasyon kot bann dimoun, par egzanp, i ganny sispann dan landrwa travay, ki mannyer i ete pour zot? Wi. Si en dimoun i ganny sispann pour fer en lanket lo kek aksyon disipliner ki'n arive, Me selman apre i retourn travay akoz i pa'n ganny swa trouve koupab oubyen kekfwa sa lofans ki'n fer i pa enn ki pou fer li perdi son travay. Dan sa ka i ganny reinstate san okenn, i pa perdi son benefis, i ganny son larzan back, alor son servis i pou kontinyen li. Me selman si i ganny trouve koupab, definitivman i pou en termination. Ou war, so i pa pou aplikab pour li ganny sa long service. OK. So, eski sa long service allowance osi pou ganny kalkile ler dimoun i aret travay, kit travay, bann benefis ki gannyen? Wi. Ler i ganny son konpansasyon pli tar, swa ler i kite oubyen i pran son retret, sa allowance pou ganny konsidere lo konte konman en benefis pour son konpansasyon. Apre osi, nou annan bann dimoun ki ganny zot gratwite, zot ganny li an poursantaz. Parey lapolis, nurse, teachers, nou annan enn de bann group travayer koumsa. Sa osi tou i pou ganny konte letan pe kalkil zot gratwite. Savedir sa benefis i pa zis sa 500 oubyen 1000 oubyen 1500 roupi, i osi pli lonterm lo sa bann benefis ki ou gannyen, ou gratwite tou le 5 an apre ou konpansasyon letan ou kite. OK. So, annou pran ka en dimoun, par egzanp, ki in travay dan en landrwa pour 20 an, let's say, alafen di mwan, i ganny son 2000 roupi long service allowance, i travay fer kwa pour 6 mwan ankor landrwa travay, apre i deside kite pour li al en lot landrwa travay, Madanm Esparon. Ki arive la? Wi, be, i a ganny son konpansasyon. Si kite, ler ou pe dir kite, ou pe dir konmsi resign. Resign, wi. Wi, i depan, i pou kapab al dan prive, konman i kapab al dan servis piblik. Me ler i al dan servis piblik, i pou bezwen rekomanse, i pa pou anmennen sa long service allowance, paske in kite li, i pe al reganny anploye laba. I konmans a zero. Dan sa ka, si i kapab transfer, i transfer, olye ki i kite pour li pa perdi son benefis. Apre, ler evantyelman i retire, oubyen kekfwa i ariv en serten sitiasyon ki i bezwen resign apre en kantite letan servis, son konpansasyon i pou pli bokou li, akoz pli ou akimil lannen servis, ou konpansasyon i monte. Ou war, konmsi sa bann benefis enn ler ki dimoun i bezwen mazinen pour dir demen in arive i pran retret oubyen i ariv en sitiasyon ki tonbe, i annan son gran lannen servis ki son konpansasyon pou en konpansasyon ki annan pwa pour li gannyen. Annou zis remind bann dimoun dan lakour, Madanm Esparon, ler ou resign dan travay oubyen swa ou pran retret, ki bann benefis ki ou gannyen? Si ou resign, ou ganny ou konpansasyon. Apre, si ou annan ou konze, si annan serten zour konze ou gannyen. Letan ou pran ou retret, par kont, ou ganny ou konpansasyon, selman i annan ou gratwite osi ki ou gannyen, ou kapab ganny li pro rata. Tandis ki ler ou resign, ou pa ganny gratwite. Dizon ou annan 28 an servis. Prezan, ou'n fer 3 an pour ou ganny gratwite, me selman ou pa pou gannyen si ou resign. Me selman, wi, fodre ti a full 5 an. Me selman si ou kite de fason retret oubyen de fason maladi ki pa ou lafot, sa bout ki ou'n akimile pro rata, ou gratwite ou pou gannyen sa. Ansanm ek ou konpansasyon, apre en mwan notis osi tou, sa ler ou gannyen. Sa diferans ant sa ki kit li menm avek sa ki kite pa li lafot oubyen in ariv en sitiasyon kot i bezwen kite. E ler nou koz lo sa term tan servis, ler dir ou resign oubyen ler ou kite, ou ganny tan servis tou, lekel sa enn li? Be li menm li konpansasyon sa. Sa konpansasyon sa ke nou dir tan servis, ou konnen. Apre, i annan osi pansyon ki i annan serten kategori dimoun i gannyen sa. I en lot zafer. Si nou koz lo sitiasyon bann lorganizasyon paraetatik, ki mannyer i marse pour zot? Pour zot, napa lobligasyon lo zot pour donn sa allowance long service. Ou pe dir bann ki pa ganny bidze avek gouvernman la. Bann ki pa ganny bidze gouvernman, me selman ki bann lorganizasyon Leta. Napa lobligasyon lo zot pour donnen, me selman si zot santi zot kapab afford, zot kapab konsidere afford i enn, me zot bezwen get en kou osi kestyon soutenabilite. Si zot pou kapab soutenir sa kou, akoz letan ou'n konmans donn en benefis, ou bezwen donn sa benefis, ou pa kapab arete akoz ou pou ganny problenm si ou arete donn en benefis. Tou detay konsernan sa polisi nou'n fer sorti dan en sirkiler, e sa sirkiler, sirkiler nimero 7, sirkiler nimero 7 lannen 2019, sa lannen, i date le 18 Avril Dan sa sirkiler, nou'n demann tou organizasyon pour fer sir zot pas lenformasyon avek staff, akoz sa sirkiler napa nanryen ki sekre ladan, i konsern bann staff, i konsern zot benefis, atraver bann medya ki annan dan zot organizasyon, ki notice board, ki zot kapab anvoy by email lo intranet, ki bann resours imen i kapab eksplik bann dimoun tou bann detay sa sirkiler. Apre, lot keksoz ki mon ti a kontan fer resorti, se ki i responsabilite sa bann organizasyon pour fer sir zot ed sa bann dimoun trouv zot rikord. Akoz i annan dimoun kekfwa in travay lontan, in travay dan organizasyon kot, dizon, in transfer. Petet i napa rikord la dan sa landrwa travay, me i ti annan rikord dan lot landrwa. Prezan li sa bann dimoun dan resours imen la, i bezwen fer sir i al rod rikord sa bann dimoun, pour sa bann dimoun annan zot rikord konplet pour zot kapab annan zot lannen servis. Apre, i annan bann landrwa osi ki'n annan bann sanzman striktirel kot zot in war zot pe apel en non la, demen zot apel en lot non, e prezan sa nouvo li, i dir ou, i pa ti anploye ek mwan la avan, li ti anploye ek sa. Be selman si gouvernmantal, i bezwen kapab fer en fason pour li rod sa rikord. Nou, nou annan en pe sa bann rikord, akoz si sa organizasyon in anvoy rikord kot nou, nou kapab annan. I responsabilite sa bann dimoun ki pe travay ek resours imen pour rode, e non pa pe fer sa bann dimoun ale vini partou pour al rod rikord. Akoz annan ler sa bann dimoun napa, zot en pti pe anxious, zot pe al en pti pe partou pour zot ganny zot rikord, i responsabilite zot organizasyon pour ranmas zot rikord e fer sir ki zot ganny rekonpanse ki mannyer zot devret gannyen. E finalman, Madanm Esparon, i responsabilite lekel pour fer sir ki mon en travayer, pour mon konn byen konbyen letan i la isi laba, i responsabilite lekel? Son organizasyon. Akoz ler ou anploy dimoun, fodre ou annan tou son rikord, ou mentenir son rikord, ou met son rikord azour toultan. Wi. E si en dimoun, by the time i ganny peye, i vwar i pa'n ganny sa amount ki i ti krwar i due, ki recourse i annan? I kapab appeal, i demann son organizasyon pour reviz son sitiasyon, pour reget son rikord. Kekfwa li osi, in en pti pe bliye, i kapab vizit son rikord akoz i kapab war son file li. Pour li konnen, remazinen, refer son lespri lo son rikord. Kekfwa in bliye, i krwar i annan 10 an saler, i annan 9 an, i pa ankor arive 10 an. Be i kapab annan drwa pour li get son rikord, pour li vizit sa bann rikord, pour li war konbyen tan servis egzakteman i annan e kan i pou due son lot peryod 5 an. E nou konnen sa i pou ganny peye lafen di mwan. Eski sa dimoun pou bezwen esper lafen di mwan pour li konnen konbyen in gannyen, si i byen, and so on? An prensip, non. I pa bezwen esper lafen di mwan. Sirkiler in sorti, si li konnen konbyen tan servis i annan, i konnen konbyen i pou gannyen. Prezan, si i annan okenn keksoz ki, par egzanp, en derogasyon, dizon, i ti annan unpaid leave, an realite, avan lafen di mwan Zilyet, dimoun in devret pe ganny zot let pour dir, entel, ou annan tan tan servis, ou pou ganny sa. Se pour sa rezon ki nou ti fer sirkiler sorti byen boner depi an Avril, pour tou landrwa travay fer zot bann travay dokimantasyon ki zot annan pour fer, pour ekrir dimoun, pour fer sir ki zot anvoy payroll, Trezor, ki nou ti'n donn en deadline le 24 Zen. So, mon krwar depi Avril ziska le 24 Zen, i annan ase letan pour bann dimoun fer zot travay resours imen lo sa long service allowance. Eski DPA i double check pour vwar si sa bann rikord oubyen tou sa, si sa bann keksoz ki ganny soumet kot Trezor i korek? Non, i pa bezwen vin kot nou sa. Sa i sorti direk dan organizasyon, i al Trezor. Nou, ki nou pou fer, nou pou ganny kopi let ler zot ekrir sa bann dimoun. OK. Nou ganny kopi let, prezan ler nou ganny kopi let, nou fer bann monitoring, ki nou verifye, nou pran sample, nou verifye, nou vwar pour dir, wi, sa dimoun ti annan 5 an, alor si ti entitled 5 an, oubyen 10 an, i ti entitled 10 an servis. Apre osi, ler nou war, par egzanp, letan en dimoun pe kite, ler nou pe egzamin pour pey li konpansasyon, nou war si i annan fot, nou war si i annan fot dan donn sa long service allowance. Then si i annan fot, then malerezman nou bezwen fer tir lo sa peyman final konpansasyon. Selman nou espere ki sa i pa arive, ki bann organizasyon i get byen konbyen dimoun i sipoze gannyen. Petet dapre ou travay, dapre ou leksperyans, en pti pe ou enteraksyon, eski ou santi bann lorganizasyon gouvernman, bann minister, departman, in fini fer sa bann soumisyon kot Trezor, nou'n pare pour pey sa allowance lafen di mwan. Pour mwan, zot in devret fini, zot napa swa. Akoz i parey avek lapey. Tou le mwan, pa zot fer lapey, tou le mwan i annan bann amannman ki fer, si en dimoun i ganny promosyon, si en dimoun i ganny apwente, tou le mwan i annan son deadline ki Trezor in donnen. Nou, nou'n donn zot 2 mwan pour zot nou kapab fini fer sa, zot in devret kapab. Madanm Esfarola, ki lo sa size, dimoun pe osi demann apre zot logmantasyon 5%. Nou konnen pour dir ankor ankour, en pti mo ou anvi dir lo sa? Be sa nou bezwen esper desizyon lakour. Mon pa pe kapab dir nanryen lo la pour le moman. Nou ti a swete nou ti kapab donnen pli boner posib. Be, par egzanp, dimoun osi demann bann desizyon osi pour tir taks lo la ler pe fer back pay, par egzanp. Eski i tonm kot zot? Non. Sa i ava en desizyon gouvernman ki i ava deside, sa i ava vin en tax policy. Pour le moman, mon pa pou kapab dir nanryen lo la. Sa letan lakour in donn son desizyon, nou ava deside ki pou fer. Mersi, mersi bokou pour vin dan progranm. E vwala, se la kot progranm News Extra i terminen pour ozordi. Nou ti pe koz lo long service allowance ki pran lefe apartir sa mwan. Pour ou ki'n swiv sa enn progranm, bonswar e a la prosenn fwa.